Konakta yemek varmış gittiğinde. Halil de oradaymış. Konuştunuz mu? Anne. Aman benim ballı katmerim uyanmış mı? Uykular ona çok yaramış da iyice mis mi olmuş, bir koklayayım ben seni. Oh. Oh. Ay. Boncuk boncuk terledin mi sen? Aman bunlar ne? Çörek gibi kabarık mıymış bunlar? Parmakları da böyle mısır tanesi gibi dizilmiş mi? Karnım acıktı. Acıktın mı? Sen biliyor musun Başak teyze sana neler yaptı? Ay ben seni yaradana kurban olurum. Hadi gel karnını doyuralım, ister misin? Ablayla abi uyandı mı? Ablam uyuyor, abim yok. Nasıl yok? Bilmem. Ya tuvalette falandır, evin içinde, nereye gidecek? Ben bir bakayım. Dur oğlum sen burada otur, bekle beni. Ben geldim. Ya kızım bir baksana, Kerem banyoda mı? Ha gitti o. Nereye gitti? Bilmiyorum ki. Kapının önünde karşılaştık. Biraz dolaşacağım dedi. Ya zaten Mithat abi de yanındaydı. Galiba birlikte dolaştık. Seyit Ali koş. Gel. Ya Melek, sakin ol. Bir şey yok. Anne ne oluyor? Defne! Defne! Çıkar. Defne kalk kızım! Defne! Kızım kalksana! Anne! Ne oluyor? Kerem yok. Anne nerede? Ne bileyim nerede, Allah'ım korusun. Kızım kalksana, üstünü değiş. Çıkıyoruz hemen. Sen o çayı götür de bana bir limonlu su getir Bayhan. Peki hanım. Öyle eli kolu bağlı işim. Meleklerin havlamayacağını bilmeyeyim. Seyit Ali'ye mi verdirdi, peşine düşemeyeyim. Öyle nasıl durumda Allah'ım, sen bana yardım et. Bu kadar yüreğim dünyaya sığmayayım. Ya Melek dur, nereye? Oğlanı bulacağım. Mithat affetmez. Ya sokak bulunur mu? Dur bir arayalım önce Mithat'ı. Yok açmıyor. Ya bir şey yapacak oğluma, canına getirecek, Allah'ım korusun. Yok duramam. Ya Melek teyze çok özür dilerim. Ben böyle olacağını bilseydim. Yok kızım, seninle ne ilgisi var? Melek, konağa git. Konak mı? Ne alaka ya? Yok. Konağa dönemem. Oraya dönemem. Sana bir tek onlar yardım edebilir. Hadi oğlum, yürü kızım. Ya Melek bana mutlaka haber ver. Affedersiniz. Misafirin mi vardı? Erken mi geldin? Yok canım, geçsene. Meryem.